Nee, turnt in zijn niet, maar vorm is één meer. Skýrslum lögreglu hefur ofbeldi meðal ungmenna verið vaxandi vandamál á Íslandi. Vitum við raunverulega hvað í gangi í lífi barnan okkar? Hey, tjekki á þessu. Stíkurinn í sjófunni sem var ráðast á. Sjá þetta grey. Hver eru þeir? Það eru vinir mínir. Thank you.